La talpa. Jòrdi èra d'un sens totjorn un pauc trufaire. Que plòva o que vente, que la recòlta siaque bona o magristola, se dins sa borsa las telas se tocavan, rai. Èra totjorn a mand de ne'n far de bonas, al vesin, a la nebodalha, al prumièr que passava. E mai sos patirasses fasián de pebre, mai s'expausavan au risque de represalhas. A taula, caliá pas s'assetar a son costat, si que non, al moment del chabròl, t'apiejava la coa del culhièr sul pòt d'en davant e aviá pus qu'a t'essugar lo vestit. Deu còp passava l'òsca. A l'asard que te brutlèsse, aquel alèri alucava una cigarreta e un còp pipada, getava lo mochonet dins ta bòta. La manlevavas prèstament. Caliá lo téner velhat coma lo lach sul fuòc. A prepaus de lach, tot lo matin, lo camion citèrna de Tempelet de la laitariá de Montalban passava dins cada bòria per l'amassar. Lo laitièr menava pas jusca la bòria, se èra tròp retirada. Lo Jòrdi ne'n trobèt una a far. Montèt lo bidon de lach void de son vesin a la cima del pomièr que senhorejava a la crotz deu camin. Lo penlant s'èra estujat tras la randal per gaitar se tot anava d'escaire, e quand vegèt lo Guston arribar, barlinga barlanga, risiá d'aurelha. Calguèt que lo vièlh anguèsse quèrre son petit filh per lo far montar sus l'arbre. Los dos sabián ben d'ont veniá lo colhonitge e lo manquèren pas. Enquèra una del Jòrdi, e bèstia coma un esclòp, que li passarà jamai, e lo Jòrdi de rire enquèra mai. Un autre vesin, que chafravan lo Toton, èra plan malurós de veire un fum de taupinièra roïnar son plant de tabac. Coma èra de natura colerosa, lo diable e lo bon Diu passavan un sale moment. S'enverinava a flor e a mesura que descobrissiá l'amplor deu degalh. Coquin de Diu! Tribunal de Diu! 40 Diu! 1000 Diu! Lo diable, el, mancava pas de conselh. Me tròbi un pauc masoquiste. Lo diable me cure l'usèl! Lo diable me crame! Lo diable m'empòrte! Lo diable m'espotisse coma un cabecon! Lo sang li bulhiá tant que partièt sul pic crompar de trapèlas. Se faguèt a las pausar aux quatre coins del semenat. Jòrdi vegèt l'òme botar lo dispositif tuaire en plaça. Coma lo pescaire fasiá sa tornada del divendre, una idèa venguèt dins son imaginacion descabestrada e li crompèt de peis secat. Esperèt la nèit, anèt encranilhar un peis secat dins cada trapèla e partièt durmir en reivar a l'espectacle son e imatge a venir. L'endoman matin, quand lo Taton venguèt levar las trapèlas, son vesin, estujat darrèr lo randal mejan, se crebava la pèl de rire. Lo vièlh romegaire comprenguèt lèu a qui deviá aquesta descobèrta contra natura. Avisèt del costat de l'ostal del Jòrdi e l'autre sortièt de son amagador en s'espotint de rire. Mès lèu rièt que d'una gauta. Lo Taton veniá de remarcar: La talpa es pas venguda fonilhar pendent la nèit. Belèu aima pas l'odor de frescum de la coana. Rirà plan qui rirà lo darrièr.